12ª edición virtual del Festival Internacional de Poesía y Arte Plástica de Guercif, Marruecos. Sección de poesía en español. Soy la escritora y poeta Mabel Zaves y voy a realizar una breve introducción. He de decir que la poesía en español ha tenido su auge más plural conforme fueron pasando los países gobernados por dictaduras a estados democráticos, en España y otros países latinoamericanos. Este hecho ha constituido el verdadero motor que ha dado un gran impulso a la poesía escrita por mujeres, quienes se pudieron sumar en un plano de igualdad a los hombres, en la escritura y visibilidad de la poesía. Fue a finales del siglo XX y principios de este siglo cuando se empezó a observar un mayor auge y heterogeneidad en la escritura de poesía en español, apareciendo movimientos que apostaban por una poesía donde los poetas sugieren, empleando un lenguaje sintético, próximo al silencio, o bien cultivan la emoción como una vía de comunicación inmediata con los lectores. Una variedad que se evidencia en la comparación de unos poetas con otros e incluso dentro de la obra de un mismo poeta. Por tanto, solo el paso del tiempo desvelará qué poetas perdurarán, ya que cada país tiene sus propios mecanismos autónomos para la consagración de sus poetas nacionales, donde las antologías están perdiendo peso en la era digital actual. Así, la cultura digital y la movilidad internacional de las últimas décadas han relativizado la publicación limitada a cada país por las editoriales de poesía, siendo las revistas electrónicas, YouTube y las redes sociales quienes han funcionado como verdaderas plataformas de distribución autogestionada de poemas e incluso poemarios. También tiene mucha fuerza sobre la poesía actual en español los giros feministas, LGTBIQ, los ecologistas, las poéticas de la memoria o las disputas por lo popular, todos ellos extraordinariamente activos, tanto en los países latinoamericanos como en España. Una poesía que abre fronteras y huye de todo parroquialismo, dentro de la producción reciente en español, donde están irrumpiendo muchos poetas y grupos que mezclan poesía con performance, videoarte, música, arte conceptual y ciberliteratura, favoreciendo la difusión de otros modos de hacer, sentir y transmitir la poesía, diluyéndose la relación privilegiada entre libro y poesía. Para finalizar, doy las gracias a la organización de este festival y a Francisco Antón y Erika Martínez por las aportaciones a la poesía española y latinoamericana. Y a ti, público, te invito a disfrutar con todos los poetas participantes. Es un placer presentar al escritor y poeta Abner Tomás Viera Quezada, de Taurija, Perú, reconocido como el poeta más joven de la provincia de Pataz por su poemario Mis versos Sagpis y declarado su hijo predilecto. Es un poeta tan comprometido con su tierra que en su juventud la recorrió para recoger de cada pueblo las leyendas, cuentos y mitos que se transmitían de forma oral. Tiene premios y reconocimientos en varios países, parte de su obra traducida a más de 6 idiomas y 11 libros publicados entre poemarios, cuentos y leyendas, entre ellos La Pichana y Grito Azul del Silencio. Disfruten con el clamor del poeta.
Quiero leer un poema que se titula Se marchitaron los cuentos. Se escabullen llorando las ambulancias, ensordecen las sirenas de azules luces, rasgan las vestiduras del tiempo, ululan como aullantes lobos hambrientos, anunciando la macabra danza de la muerte. Ya nada será como ayer. Las noches parirán sus dolores. Se acabaron las historias de los abuelos, de aquellos cerrados en asilos, estorbos de la nuera y del yerno. Los nietos dormirán sin el cuento del abuelo que sobrevivió a la guerra, o de la abuela que fue otra guerrera, que educó a los hijos con esfuerzo. La ciudad calla. Las ciudades escapan. Los héroes son todos anónimos. Un policía, un doctor, el personal de limpieza, la cajera, la que vende en los mercados y a la que nunca la vemos, la enfermera. Y la muerte baña de dolor las calles. Es un poema escrito con mucho dolor cuando empezó la pandemia, a los tantos abuelos que fueron abandonados en los asilos. Fue tan cruel. Para terminar quiero leer un poema. Dice: abrázame, poema, con mi fe, mi dicha y mis ansias. Abrázame, poema, con mis penas y agonías, con mi pasado doloroso, sin que hiera mi alegría. Abrázame con mi presente y con el presente glorioso. Repliégate, poema, y cúbreme vos con tus alas. Entreteje mis lágrimas, tantas veces desglosadas por amores traicioneros. Entrégame, poema, mi musa de colores, para cantar a mi amada versos puros y cantarines, como el agua de arroyos, versos limpios sin rencores. Devuélveme, poema, mis versos de alegría, aromados, esos versos que enamoran y que dibujan mil sonrisas, los versos que perfuman almas, versos delirantes de pasiones, para cantar a mi amada. Muchas gracias. Y ahora, con ustedes, el gran Agus Rivas, de Sevilla, España, escritor, poeta, filósofo, docente, prologuista y músico, dedicado a la poesía escénica con su bajo, en un estilo gótico y punk, atraído por la poesía de Rimbaud y Baudelaire y el pensamiento de Nietzsche. Son de destacar un segundo premio en poesía escénica y su paso por el Festival de Perfopoesía de Sevilla. Tiene publicados 2 poemarios: Extrañadas entrañas e Insistente existencia, laberínticamente incorrecto, parte 1. Disfruten con la puesta en escena del poeta. Miles de almas retratan con sigilo la lúgubre sonrisa de esta flor, que arrojándose por bellos precipicios había votado en contra del dolor. Las urnas se han quedado sin aliento, el odio ha colapsado la ilusión, la ilustre y seductora dama ha vuelto para redecorar la habitación.
prefabricando sueños que no me interesan, tras desgastar senderos de imaginación, veo que no queda espacio para el disimulo. Marca su triunfo la vil simulación, descuartizando la esperanza en 1000 pedazos y convirtiendo el horizonte en mi prisión. La oscuridad se ha vuelto caprichosa, ya no se conforma con cualquier cosa, trepando el bello tronco que alimenta la grotesca estupidez. Colgó por los cojones al destino para verlo del revés. Y ya no queda veneno que pueda consolar mi corazón, ni flores en el bosque que agradezcan su aparición. La oscuridad ha enloquecido, ha envejecido, se ha prostituido, mientras la claridad tuvo que declarar su discapacidad para poder entrar y penetrar en el fondo de esta ruina, para poder iluminar del laberinto su salida. Laberinto de mi vida, retorcido como yo. Por eso te entrego el alma y te regalo el corazón. Envenenado, te lo tendrás que tragar, descuartizado, para que puedas digerirlo y así juntos poder enloquecer, felices sin ningún paralelismo. Te recorro y orinando en tus esquinas, voy dibujando el sentido de la vida. Pinto con excrementos tus paredes, trazando líneas y flechas que me indiquen la salida. Te odio, me asfixias, te detesto, pero sin ti me falta el aire que respiro. Por eso te amaré toda la vida. Laberinto, laberinto de mi vida. Si
un honor presentar a Álvaro Mata Guillé, de San José, Costa Rica, escritor, poeta, director teatral y ensayista, invitado frecuente en festivales literarios, de poesía, coloquios o ferias del libro, en numerosos países, impartiendo talleres, charlas y conferencias. Director y coordinador de revistas, espacios, festivales y proyectos de poesía, con los objetivos de renovar vínculos entre literatura y comunidad. Tiene 13 libros de poesía publicados y un monólogo, entre ellos Debajo del viento y Una serpiente sin alas. Disfruten con el poeta que va más allá. Continuamos con el libro Un país sin nombre, pero el capítulo Más allá de la bruma, que es un regreso, como hace Don Quijote. Al regresar, después de haberme ido con viento y nubes detenidas, inmerso todavía en lo lejano, envuelto en el rumor de las campanas, me encontré con algunas voces que aún pregonaban en los cuartos, con el clamor de las sombras junto al polvo, entre libros cubiertos de mugre y ceniza, algunos recuerdos entre los bocetos, en los escritos, algunas hojas carcomidas por el tiempo, en los escombros, por lo ausente, por el vacío. Me adentré en aquella casa de la que había salido un día temprano, aventurándome, escondido en la penumbra hacia los cerros, sin saber quién era, qué hacía ahí, cuál era mi rostro, cuál mi voz, palpando las paredes, los pasillos, sintiendo los tablones flojos en el piso. Quedaban algunos cuadros, algunos muebles, los tallos de flores secas en los vasos y la cama sola en el cuarto, el crucifijo, las velas desgastadas, los estantes, los libros quemados. La casa no era mi casa, era un lugar, sin nombre. Un rato después salí al patio, miré sin mirar los árboles, confundidos en la hojarasca a lo lejos, en la planicie, mientras llegaba la lluvia, mientras bañaba la ceniza y la nieve era perseguida por el viento y el ruido del granizo. Era un día como cualquier otro, un día en el que me sentía más solo. Era una tarde como cualquier otra, sumido en la penumbra. Noche después de dialogar con voces y sombras, con la nieve, el viento, el mutismo de la hojarasca, regresé a las calles entre los cerros todavía adormecidos. Caminé por lugares que no recordaba, por las sombras en las lomas, en los bosques, por las planicies que cubrían el desierto, en la espesura, en la lejanía. En los caminos habían algunos fantasmas que corrían detrás de los perros. Los pájaros mudos entraban y salían de las casas entre las sombras. Volvía a los árboles, a las hojas de ceniza, al cementerio. Era un pueblo que no era un pueblo, teñido por el polvo. Entre las losas busqué sin buscar un destello. Me perdí en los reflejos, en un algo que pretendía el horizonte. Pero los cerros oscurecían detrás de las nubes, anocheciendo, huyendo. Volví sin llegar, iba y venía sin irme. No estaba, era el humo, era yo, era un sol, un astro, una ostra, el otro lado de sí. Los pájaros mudos, la sombra, la hojarasca, el desierto en la planicie oscureciendo por la ceniza, por el polvo. Los fantasmas entre las nubes, detrás de la niebla, persiguiendo el fulgor. Ir y venir es una ilusión. Otro espejismo. Hola, les saluda Álvaro Mata Guillé. Vamos a leer del libro Un país sin nombre, el pasaje
en una laguna muerta. De niño, me preguntaba por la niebla mezclándome en ella, dejándome ir en el letargo que abrazaba el polvo. Era un tiempo sin tiempo. Lo ajeno, la nostalgia, yo mismo reapareciendo en la lejanía, en el cerro que dibujaba las cuevas de la bruja, en los brazos de los árboles dirigiéndose hacia las lomas, diluidos en la bruma, en el vacío. Había unas pocas calles recorridas por el sol y el rumor de algunos fantasmas, voces de sombras que salían de las casas. Un antes inmerso en la penumbra, confundido en el silencio, al que percibía mientras buscaba en el cúmulo de cosas el polvo, la lluvia, el viento. ¿Cuál era mi rostro? ¿Cuál mi voz? Una sombra. Nací en un lugar sin nombre. El país de los ausentes, decía Jorge Arturo. El pueblo le llamaba ese odio. Un lugar que no era un lugar, decía yo. En las noches imaginaba lugares distantes, veredas, callejones, sonidos que pernotaban en las aceras, escapando entre los bosques. Un dejar seguir vislumbrando en lo lejano. Un perderse. La misma sensación de nostalgia reaparecía al contemplar el brillor que parpadeaba en las montañas, en las casas al lado de la bruma que encubría los cercos, entre los árboles, el exilio, la distancia. Sumido en la llovizna, buscaba un algo del algo. Estando allá, estaba aquí. Todo era todo. Ajenidad, sueño, minutos transformados en lo incierto, el mutismo que iba al pasado en busca de respuestas, pero las respuestas no son respuestas. Son ópalos que se pierden sin brillo en el abismo, diluyéndose como la lluvia en los cerros, esperando la venida de los muertos. Lo que dicen de nosotros mientras llega la niebla. Casi al amanecer, rodando todavía unas estrellas con el viento detenido y también la lluvia, continuaba deambulando por los barrios de mi barrio. Reaparecía el desierto, unos cerros dormidos, el murmullo de cantos que apenas escuchaba, ritos caminando hacia el vacío. El allá era el aquí, iba y venía era el otro, la sombra, la niebla, lo ausente, el pasado regresando a la lejanía, el todo en el todo, la sombra, la niebla, lo ausente. El mutismo se sumergía en la indiferencia, pasaban las cosas sin pasar, un pájaro, una nube. El sol de nuevo entre las calles envejeciendo, un perro arrastrando las cadenas, un grito, pájaro, una nube. Perseguía el crepúsculo. Buscaba un fantasma, la extrañeza, el origen del origen en el polvo, pero nada. Tengo el gusto de presentar a Flavia Fálquez, de Barranquilla, Colombia, escritora, poeta y filóloga, con una tesis de grado García Lorca y el sortilegio del duende, summa cum laude de la Universidad de los Andes de Bogotá. Es miembro del Centro Artístico de Granada y participa en encuentros y antologías de poesía españolas y latinoamericanas. Tiene publicados 3 poemarios, entre ellos Hojas de Nostalgia con un primer premio de poesía y Coplas a Leonor con un segundo premio. Disfruten con la poeta enamorada del duende de Lorca y de Granada. Mi nombre es Flavia Fálquez, soy una poeta hispano-colombiana y resido en la ciudad de Granada, en España, desde hace 23 años. Quiero darle las gracias a la Asociación La Mar de Marruecos por invitarme a participar en la 12ª edición del Festival Internacional de Poesía de Guercif, en Marruecos. Primero voy a leeros dos poemas
de un libro inédito que se llama Mientras la vida pasa. El primero de ellos, Testigo secreto, tiene un epígrafe de una fotógrafa norteamericana que dice: una fotografía es un secreto sobre un secreto. Toda fotografía guarda en su misterio la oculta presencia de un testigo, el anónimo artista que con su cámara fijó el instante y detuvo el tiempo. En cada retrato queda impresa la huella indeleble del artífice del cuadro, aquel a quien observan pretéritamente los actores. Es el protagonista fuera de la imagen, un escriba del presente que siempre permanecerá oculto en las fotos que construirán un viaje seguro a la nostalgia. ¿Quién estaba detrás de aquella cámara del abuelo que me sostiene entre sus brazos? ¿A quién mirábamos tú y yo sentadas en la roca junto a la laguna entre los páramos? Toda fotografía es el testimonio inquietante de un fantasma. El segundo poema, también del mismo libro, se titula Palabras extraviadas. Hay palabras que nunca volveremos a pronunciar. Quedaron atrapadas en la última baldosa de la infancia, en el sureo gris de las palomas, en el vacío tenaz de la primera ausencia. Hay sustantivos que se fueron sin querer detrás de los recuerdos, del beso robado en la penumbra, las cartas escritas a deshoras y el amor idealizado en los versos. Otras doblaron la esquina y partieron detrás del desengaño, la inesperada traición, la lección aprendida, los ojos amados y la soledad repetida. Hay adjetivos que enterramos tras los muertos más amados. Se hundieron con el golpe de madera, las raíces de la malva, la ceniza entre las olas. Hay verbos, voces que nunca volveremos a pronunciar. Se perdieron para siempre entre los días, los libros del desván, las renuncias cotidianas. Son glosarios personales, diccionarios imprecisos, cementerios de palabras extraviadas. Muchas gracias. Merci, Maroc. Me siento honrada al presentar a Isabel Rezmo, de Úbeda, España, escritora, poeta, formadora, gestora cultural, prologuista, jurado y crítica literaria, directora adjunta de la revista Proverso, colabora en webs, revistas y espacios literarios, dirige y presenta el programa Poesía y Más, e imparte talleres de poesía y para la Fundación de Miguel Hernández. Coordina los encuentros internacionales de poesía de Úbeda. Tiene poemas traducidos a 9 idiomas, numerosos premios y 7 poemarios publicados, entre ellos Tempo y Opium. Disfruten con tan formidable poeta. Hola, buenos días. Soy Isabel Rezmo, desde Úbeda, en Jaén, en España, una pequeña ciudad de provincia, en Jaén, y estoy muy contenta de estar con vosotros y quiero agradecer a Hafiz El Mutuni el que me haya invitado a este Festival Internacional de Guerif en Marruecos. Para mí es un inmenso honor que llegue mi poesía hacia vosotros y que tengamos una jornada, aunque sea de manera virtual, de interculturalidad, de hermandad dentro de la palabra y de la poesía. Entre otras cosas, para mí es gratificante poder
ir a mi hermano de Marruecos, a mi hermano en lengua árabe, en lengua española, que me escuchen y que valoren la poesía que hago. Muchísimas gracias. Y bueno, soy poeta, para los que no me conozcan, me dedico a realizar talleres de iniciación a la poesía con niños para acercarles al mundo poético. Soy articulista, hago prólogos, reseñas y también gestora cultural. También llevamos un encuentro internacional en el mes de junio al que estáis todos invitados a participar. Y sin nada, voy a leer algo de mi trayectoria poética. He publicado 7 libros y voy a leer algunos de esos poemas, otros inéditos que están a punto, pues si la pandemia no lo permite, de salir. Bien, de mi libro Opium, que es el último libro que he escrito, os voy a leer varios poemas, tanto de la primera parte del libro como de la segunda, y espero que os guste. De la primera parte voy a hablar de un poema que es más bien personal, más bien de desamor, de amoroso. Se llama Tú me insinúes y dice así: seremos libres toda la vida, entre ayer, hoy o mañana, entre las indomables maneras de tumbarse en el sol, entre el algoritmo y la salvaje expresión de una idea, entre el roce de una caricia o el vaso que bebo de unos labios. Voy a ser libre del recuerdo, de la metáfora, del sexo, del año que termina, mientras la pálida luna se acuesta en el acierto, en el desconsuelo. Libre, libertad vigilada mientras sea posible, mientras tú me destiles, yo me desnude, tú me insinúes. Cometeré la locura de amarte, o amar es una cuestión de poder a poder. ¿Sin deber? Cometer el acto impío de desvirgar la serie que se ríe de mi propia profanación. Cometer la impureza de manipular mi corazón con la fusta de la impaciencia, de que todo me dé igual o menos, que la situación de proferir golpes en las paredes. Voy a cometer la imprudencia, la barbarie, la obstinación, el perpetuo pecado, la avaricia, la ocasión cuando la pinten adulterada de sacarina, decir, hacer, sin querer, como el que va a la cumbre de los besos y encuentra una flor en medio de los desiertos, mientras tú me destiles, yo me desnude, tú me insinúes. Gracias. Este es el primer poema de este libro, de Opium, un libro muy personal, muy desgarrador, una parte personal y una parte social que vislumbra mi propia manera de entender lo que me rodea. Quiero leer un poema que es corto, que habla precisamente de nuestro papel en la poesía y que a veces pues la poesía tiene la poesía tiene que ser algo vivo, no algo muerto, no algo que hacemos por hacer. El poeta tiene que ser vida. Dice así este poema, este no tiene título, y dice así: el poema está muerto, era un sueño etéreo, era la noche, la clarividencia, era tu beso, el poema eterno, era un vientre con la placenta dormida, hasta que asomó al mundo y aprendió. Este es el segundo poema que os leo hoy. Y bueno, seguimos andando un poco en mi lectura poética. Os voy a leer un poema más social, yo creo que de reivindicación de aquellas personas que dejan su casa, que dejan su tierra, dejan su país para buscar una mejor vida y que no son entendidos, siguen sin ser entendidos. Y no nos damos cuenta que nosotros en cualquier momento, en una circunstancia, puede ocurrir lo mismo, que tengamos que salir a buscarnos la vida a otro sitio. Pues para que el mundo cambie un poco y podamos reflexionar, os dejo este poema. Es el número 19 y corresponde también a este libro y dice así, no tiene título, y dice así: el mundo se llena de playas, arrecifes, orillas sangrientas, niños despojados, padres sin patria, mujeres descarnadas. El mundo es una hoguera rebosante de vanidades, sacado de un libro de Tom Wolfe, con limusinas de color rosa, el champán hambriento al ponerse el sol y salir las luces de neón de los proxenetas. El mundo ya no es mundo, ni siquiera habla, grita con la mutilación. El mundo es de la televisión. La manzana es un diseño último modelo de Apple.
El mundo es una siesta continua, horrorosa en las tardes de verano, en las noches de insomnio, en los delitos sexuales adormecidos por la anarquía y el desplome. Un tío se ha puesto un traje de pino, de ciprés, pegándose en un tiro. Llega tarde ese tiro. Ya jugaste a la ruleta rusa, ya jugaste, o perdiste, o ganaste, o te reíste de la jauría. Y leo otra vez a Anton Wolf. Era el típico caso de mierda. Así, mientras las huestes demoníacas siguen usurpando nuestra rutina, miles de casos de mierda gritarán todos los días, mientras nosotros no hacemos nada, solo seguir rezando y tal vez cerrando los ojos. Y el último poema que voy a leer hace referencia pues a la condición de madre, la condición de mujer. Y yo creo que es importante también hablar en contra del maltrato y a favor de los derechos de la mujer y de los derechos de todo ser humano, sea hombre o mujer. Dice así, para terminar esta lectura poética. En mi vientre de madre se forma la vida en márgenes y sangrías. Corre la vida que tú matas a golpes, con bombas, con miedo, con la guerra. En mi vientre vive la carne, en mi vientre el júbilo bebe, absorbe mi sangre, la flor que queda después de la tormenta. Si violas, matas y humillas, violas, matas y humillas la condición que te hizo hombre. Tengo el gusto de presentar a Maya Morosano, de Rosario, Argentina, escritora, poeta, narradora, filóloga, docente, editora y performer. Coordina talleres de escritura creativa bajo el sello Patas de Cabra. En las lecturas que hace en público y en sus clases suele combinar la palabra literaria con otros lenguajes artísticos para llevarlos juntos a escena. Tiene 10 libros publicados, 3 de literatura infantil, una novela y 6 poemarios, entre ellos Pronombres siderales y Con el amor no alcanza. Disfruten con la poeta performer. Hola, mi nombre es Maya Morosano, soy de Rosario, Argentina, y estoy muy contenta y muy agradecida por esta invitación. Voy a leerles algunos poemas. Bajo la lengua, un río. Ella habla la lengua del agua y tiene, bajo la lengua, un río. Salen de sus labios las voces que en la costa supieron construir barricadas. Cuando la miro, las miro. Tiene playas en sus pupilas con barcos encallados. Luna en Sagitario. De mis vísceras el tumor se desprende, llevando materia. Bajo la presión del ensueño, deambulan mis lenguas por las plazas. La ciudad es un escombro. Hay pájaros en tumbas de baldosa y ramas caídas. Tengo un elefante en la nuca y el celular suena cuando todo se ha perdido. Mensaje eliminado captura la pantalla. La luna es una goma que pasa por los árboles, borra las hamacas y los tugurios que habitan en mis dedos. Vuelve a sonar el ringtone de Queen, I want it all, y yo sé que lo quiero ya. Enamorada del disparo, voy valiente hacia la huella, porque sé perder lo que me encarna. Después de la tormenta vuelven los pájaros. Las hojas se deslizan por los dedos. Leo en voz alta que mujeres se reúnen en la plaza. Vamos, digo. Mi cuerpo no es su cuerpo ni el de ella mío. Hace poco lo entendemos, es nuestra primera manifestación juntas, la abrazo. Mientras caminamos me enseña a contar los pájaros de la plaza. Una compañera nos grita, abajo todas. El estallido de alas sigue a los disparos, empiezo a transpirar, me agarra las manos, todo se disuelve, desconcentramos.
Los disparos mueren con la noche. Un viejo tronco caído es la resaca de la tormenta. Ovejas descarriadas. Viento, decile a la lluvia que me riegue un poco este campo y el camino, que se me han perdido las ovejas sagradas. No soy buena pastora porque no creo en los rebaños marchando la marcha del pelambre, directo a la esquiladora o a la guadaña. Hay un nido de arañas desnutridas porque dicen que no llueve y las ovejas se me escapan porque creen que hay desierto lleno de indios salvajes. Ahí va la ovejita descarriada que perdió su reloj de arena y sal. Ay, ay, pobre oveja descarriada. Su sangre se tiñe de las hojas del bosque oscuro, lleno de sombras y muertas. Ahí va la ovejita descarriada que perdió su reloj de arena y sal. Lluvia, decile al granizo que la soja me crece torcida y necesita un sacudón para despertar y respirar el nuevo mundo que me descubrió desnuda, con un mate en la mano, agua verde para las ovejas. Ahí va la ovejita descarriada que perdió su reloj de arena y sal. Granizo, llama al tornado, que revuelva un poquito este guiso y nos mezcle con lo verde y lo mate y lo parrillero. Juntas en un chimichurri chamánico tornado. Pedile al tsunami que traiga un poco de agua, que la lluvia se nos retobó, ya no hay arado ni soja y las ovejas no aparecen, me parece que se fueron al desierto. Ahí van las ovejas descarriadas. No las busquen, son arena. Es un placer presentar a María Ángeles Lonardi, de La Roque, Argentina, escritora, poeta, docente, editora, prologuista, coordinadora de antologías y presentadora de autores, miembro del Instituto de Estudios Almerienses, del Centro Andaluz de las Letras, de Humanismo Solidario, embajadora de la paz y directora delegada en varios países. Tiene numerosos premios literarios nacionales e internacionales en poesía, relato corto y microrrelato, y 5 poemarios publicados, entre ellos Poemas para leer a deshoras y Soles de nostalgia. Disfruten con la sensibilidad que derrocha esta poeta. Hola, estoy encantada de participar en la 12ª edición del Festival Internacional de Guercif en Marruecos. Gracias a Mabel Sabes y a Hafid El Mtouni por la invitación. Soy María Ángeles Lonardi, nacida en La Roque, Entre Ríos, Argentina. Hace 20 años que resido en Almería, España, y tengo ascendencia italiana. Soy nieta de inmigrantes y emigrante, por lo tanto sé lo que significa hacer el viaje, mudar el arraigo, echar raíces en un lugar nuevo, mirar con nostalgia la otra orilla. En primer lugar voy a leer el poema Ítaca, que forma parte de la antología Más allá del sur, Poetas desde Almería, del grupo Poetas del Sur, y dice el poema Ítaca. Cuando un día emprendas tu viaje más allá del sur, encontrarás un baluarte de recuerdos, de soles de nostalgia, contenidos en un abrazo, y podrás sentarte a contemplar sereno, a la vera del camino recorrido, los éxitos y los fracasos. Inspirar profundo y contener el aire hasta reconocerlo, hasta saberlo tuyo. Abrirte y en cada revoloteo de palomas dejar que se te escape el alma y sentir un escalofrío que sube por la espalda para dibujarte en la boca una sonrisa. Reconocerás entonces
esa Ítaca que estabas buscando. Y al llegar la mañana el sol partirá en dos el horizonte, te cegará los ojos inclemente y vil, pero podrás dejarte caer sobre la hierba, después de haberte comido el mundo, después de haberte dejado la piel en cada beso, en cada batalla, en cada llanto. Podrás dejarte caer mientras el destino se hace mueca, se hace cobijo agazapado, y sonreirás de espaldas al ayer. Sabrás que has llegado, oliendo a tu tierra, a ti mismo, más allá del sur, más allá de una mirada. Seguidamente, haciendo referencia a ese origen del sur, del cono sur, dice el poema Más al sur. La vida entera derramada en los ríos que buscan el mar, entre los polos del globo, entre la selva y la Patagonia, entre el Paraná y el Uruguay. Más al sur, cerca del horizonte, donde la mirada se pierde recordando el hogar, están los olores conocidos, los colores de identidad, las estrellas hermanas, las raíces, las entrañas de la tierra, la voz quebrada de los afectos, las caricias extrañadas y rotundas, las silentes muecas del pasado, la sonrisa detenida en el tiempo de un tiempo feliz. Más al sur, el cono imaginario se reduce a un punto vertical, a un cenit preciso, el lugar de donde vengo, donde la tierra se une al cielo, se funden en un abrazo eterno que no sabe de patrias ni de océanos, que nos descubre simples, vulnerables, dueños apenas de nuestra sombra, de nuestras raíces, cuando lejos del sur nos llaman extranjeros. Me encontró la tarde mirando al sur, con una fuerza renovada, con nuevas ansias y expectativas, con otra luz en la mirada. Nuevas ventanas se abrieron y me mostraron un mar azul espejo, un vuelo de pájaros que me llevó muy lejos y me deshizo en nostalgia con aquellos recuerdos. Abracé mi sombra e inicié el sendero que hoy transito, por el que llego hasta tu encuentro, en el silencio de una tarde ajena y extraviada. Una tarde mirando al sur, mientras se acomoda el sol al dibujo inquieto de las olas, descubro a solas el alboroto de aquellos recuerdos dormidos lejos, donde el horizonte se hace línea, donde la curvatura se lleva los ojos, se lleva mi vida, me mece a su antojo, mirando al sur. Y para terminar mi intervención me gustaría de este libro Soles de Nostalgia, voy a leer el poema Pueblo, dedicado a todos aquellos que hacen el viaje, que dejan su tierra atrás, su gente, los lugares conocidos. Esa es la primera migración. Pueblo. Mi pueblo tenía entonces la edad de los fresnos, el canto de los gorriones y el silbido en el viento. Mi pueblo tenía la hondura, la estela necesaria, la inefable levedad que propicia el regreso. Mi pueblo tenía entonces las manos extendidas al abrazo, la medida justa, deseada, del lugar en el mundo siempre añorado, donde el jacarandá azulea y el mate es protagonista. Mi pueblo tenía y tiene para siempre mi corazón robado, cautivo, mis mejores recuerdos y empeñados aleteos, punto cenit donde los mundos ajenos se convierten en propios y donde lo propio se convierte en motivo, en fundamento, donde la entrega es esencia, donde sabes que eres tú, aunque no entiendas que allí tienes tu raíz, tu origen, la línea adivinada de la mano, el tempo vital, el pulso vivo. Nada más. Un saludo. Tengo el gusto de presentar a Yadira Rosa Vidal, del Darién Caribe colombiano, escritora, poeta y antropóloga, cuyas vivencias en el Chocó le imprimieron el amor por la gente, la selva y el agua que la rodean. Gran defensora de los derechos humanos y del patrimonio arqueológico, trabaja por los derechos de las comunidades negras e indígenas y es miembro de varios colectivos de mujeres escritoras y artistas. Publica en antologías poéticas nacionales e internacionales. Su poemario Río Arriba es ganador de una beca de circulación internacional y su poema La cicatriz del ombligo,
Premio Nacional de Poesía. Disfruten con tan prometedora poeta. Hola a todos, mucho gusto. Yo me llamo Yadira Rosa Vidal Villadiego, soy poeta colombiana. En mi país hago parte de un colectivo de mujeres que escribimos. Se llama el colectivo de escritoras de Urabá, Las Musas Cantan. Hoy les voy a compartir un poema. Este poema hace parte de un libro que se llama Antología Poética donde cantan los grillos. Y hoy lo quiero presentar a ustedes para que haga parte de este recital en el 12º Festival Internacional de Poesía de Marruecos, de la ciudad de Guernsey. Y bueno, yo estoy muy complacida por esta invitación que me han hecho y de compartir con ustedes. Así que este poema, que se llama Las tierras del árbol del pan, es un poema que habla acerca de la muerte de muchos de nuestros líderes colombianos, gente que trabaja por la construcción de la paz, tan necesaria no solo en Colombia, sino en el mundo entero. En memoria de Mario Castaño. Como abrazapalos en los yarumos del Tumaradó, fueron los ojos de Mario al mirar a Edilia. El amor nació en la espesura, florecieron hijos entre dorados cortes de arroz, cultivados por un hombre de manos anchas y largas como el nombre de la tierra que amó. Árbol generoso de fruto entre las corrientes del bajo atrato, ese día sombrío en el que los ángeles custodios dormían, nadie asió la espada de la justicia. Densas nubes oscurecieron el horizonte, las estrellas del crepúsculo se apagaron, noche larga, solitaria, en la espera de una luz que no llegó. ¿Quién selló la boca de la justicia? Hay júbilo en la casa del malo, un quejido se esparce entre las aguas, velado está el canto de la boca de los niños, el vendaval arrancó de raíz al árbol, se han caído los nidos al río, esparcidos están sus frutos en el lodo, ocultos en la podredumbre de la selva, esperan la luz de un día para que la verdad retoñe en la manigua. Y bueno, esa es la realidad que pasa en muchos lugares del mundo, no solo en Colombia, que perdemos a la gente que lucha por la reivindicación de los derechos y son unas grandes pérdidas y es muy lamentable que esto pase. Y bueno, para terminar les voy a compartir un poema, Demasiado India, que también se encuentra en la antología poética. Y bueno, una reivindicación a nuestra ancestralidad y a nuestros orígenes. Algunos me llaman negra. Si me reconozco negra, resulta que soy demasiado india. No han visto mi interior desgajado en chontaduros, anidado por chavarríes que se tragan el último rayo de luz en el paisaje del atrato. Un alabao surca mi alma, pinta mi corazón de achiote. Tengo tristezas escamadas en tablas, lavadas con la complicidad del río, se alivianan en un arroz de coco o se cuecen en dulces de papaya. Una secuencia de mi ADN decidió alojarse en mi pelo y hacerme demasiado india. Otra parte reposó en mis nalgas y caderas para hacerme contundentemente negra. Bueno, mi amor, mi cariño para todos ustedes. Gracias.